Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ацәгьа зуз аҭакԥхықәра рыдҵатәуп, Аҟәа имҩаԥысит ауаажәларра реизара. 20 минуҭ ирылагӡаны 20 ахараԥса, аҳәынҭавтоинспекциа имҩаԥнагаз агәаҭара. Ҳҳәынҭқарра аргылараҿы аԥсуа диаспора иааннакыло аҭыԥ азҵаара иалацәажәеит иахьа ауаажәларра реизараҿы. Иара иалахәын атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Геннади Гагулиа, адепутатцәа, аминистрцәа, ақалақьқәеи араионқәеи реиҳабацәа, ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 19-тәи ашәышықәса аҽеиҩшамҭазы аԥсуа милаҭ ирзыҟалаз атрагедиа иахьанӡагьы ҳныруеит. Ҳаԥсадгьыл аҟны ҳхыԥхьаӡара амаҷра иаҳзаанаго апроблемақәа нагӡаны иӡбам. Убри азоуп ҳџьынџьуаа рырхынҳәра априоритеттә ҟазшьа заҭатәу. Иахьатәи ҳаиқәшәара, иара аформат, насгьы ҳазлацәажәаран иҟоу атема еицаҳдыруа темоуп. Ари ҳаԥсуа диаспора иахьа ҭыԥс иааннакыло, насгьы уаҵәтәи ҳаԥсуа ҳәынҭқарра аргылараҿы иааннакыларан иҟоу аҭыԥ. Иҳалшарыма иахьа ҳдиаспора дуӡӡа иԥсаҟьаны адунеи иалаԥсоу рахь ҳхьамԥшкәа, ҳара даҽа мҩак ылхны ҳҳәынҭқарра аргылара? Хымԥада, мап. Ари зегьы ишәдыруеит. Иахьа иныҵыҩ-ааҵыҩны иҳаҳауа иалагеит. Ҳара ҳамч ала ҳҳәынҭқарра ҳзыргылом, анс ак ҳагушәа, ас ак ҳагушәа, мап, аҩызцәа. Ари азы акәӡамызт ҳаҷкәынцәа зқьҩыла ҳҳәынҭқарра ҳаԥсуара рхы зақәырҵоз. Иахьԥшыму аҳәынҭқарра аргылараҿы агәра шәсыргоит, абра итәоу зегьы ҳаԥсуа жәларгьы агәра ргоит, ҳарҭ 25 шықәса раахыс аԥсуа ҳәынҭқарра ҿыц ашьаҭа кны аргылара ҳшаҿу. Хымԥада, иара абри аус аҿы ҳхы иаҳархәароуп ҳдиаспора аресурс. Уи 10-нтә Аԥсны иқәынхо аԥсуаа ҳаиҳа еиҳау. Ҳаԥсуа диаспора иахьа 150 шықәса реиҳа еиқәырханы ишаанаго ицқьашәқьа иҟоу аԥсуара. Беслан Дбар убасгьы инарҭбаан далацәажәеит амҳаџьырра аҭоурых, уажәы ҳдиаспора ахаҭарнакцәа Аԥсныҟа ишыхынҳәуа, аҳәынҭқарра дара ацхыраара шырнаҭо. Давымцеит ҳџьынџьуаа рыдәқьан ақәлара азҵаарагьы. Иҳәеит, иҟазҵаз ахьырхәны ҳаԥхьаҟа уи аҩыза шалыршатәым. Еилкаауп аԥсуаа зегьы ргәы шыднархьыз Аҟәа аҭыԥ змаз ахҭыс. Иахьа иго иалагеит абыжьқәа, изусҭцәада? Наҟ иахьааз ицаап, иабаҳҭаху? Ари арыцҳарахь ҳкылнагар ауеит. Аӡәы ихала дыҟазар, уазымхәыцыр ҟалоит. Ҩыџьа еимакык роуны еисны еиқәԥаны мап. Фҩы-бжьык ахьнеиз, урҭ рхықәкы даҽакын. Уи машәыршақә иҟалаз акы акәымшәа сазхәыцуеит. Ишәаны изаны иҟаиҵо асахьароуп сара сзыҳәа. Аиԥылараҿ убасгьы иҳәан, уаанӡагьы ҳдиаспора ахаҭарнакцәа ишакәым ианырзныҟәоз шыҟаз. Ҳаззыԥшыз акы акәын абри Ҭырқәтәылантәи иааз Аԥсны шыҟоу, Аԥсны аҳәынҭқаррак шҳамоу, ателевизор шҳамоу, ашколқәа бызшәала ҳашцәажәо, абри дҳардыруа акәын ҳазҿыз. Шьышь нан иҳәаны инҳарҵәиуаз, ргәы ҳанҳарԥшаауаз, урҭ аамҭақәа ицеит, иҟаӡам. Уажәы ҽакала азнеишьа аҭахзар ҟалап. Даргьы хәҷык иџьбарацәоуп, даргьы уи ргәы иаламсааит, абра Ҭырқәтәылантәи иааз зегьы абра итәоуп рызегьы. Даргьы гхак рымамкәан иҟалом. Абарҭ анацәа рымоуп, абацәа рымоуп. Ус ауми, абарҭ абри ацәгьара ҟазҵаз абыржәы? Сара азҵаара исҭар сҭахуп, дабаҟоу иҷкәын? Илымҳа цәӡамкны дааганы дызимыртәеи, абри абра дааганы дзықәимыргылеи? Аԥсны Жәлар рпартиа аиҳабы Иакәыб Лакобеи Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуеи ақәыӡбеит Аҟәа аҭыԥ змаз ахҭыс. Кучба Даныршь, мы же говорим, сегодня такой повод страшный. Но были и раньше поводы такие, как говорится. Но такого мероприятия, чтобы собрать всю общественность, представители общественности, все, вот такого не было. Потому одно из оснований вот такой благодарность высказываю. Конечно же, нет. Среди нас, как и в любом другом народе, есть скупые, скряги и даже алчные. И из этой алчности, в которой готовы идти на самые разные страшные преступления в том числе. Мы требуем пофамильно и поименно назвать этих нелюдей. Страна должна знать своих героев, которые возомнили, что им позволено будет решать судьбу репатриации. Ҳара аԥсуаа абри адунеи еибаркыраҿы хеиқәырхашьа ҳамам, ҿиашьагьы ҳамам, ҳадиаспораа рыжәҩахыр ҳанаҵамгыла. Абри ахьышьҭра ҳахьирԥшит аԥсуа ҳәынҭқарра ҿыц аԥҵаҩы Владислав Арӡынба ҳхақәиҭратә еибашьра аламҭалаз ҳашьцәа Ҭырқәтәылаа рҭаарала. Аибашьра анцоз Лыхны аԥсуа-абаза жәлар рконгресс амҩаԥгарала. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, ҳџьынџьуаа ҳаҭырла ишырзныҟәо рыԥсадгьыл аҟны, аха амилаҭқәа зегьы рҿы ишыҟоу еиԥш, зыхдырра лаҟәу уԥылоит араҟагьы. Дара зегьы азакәан инақәыршәаны ирзыԥшуп ахьырхәра, иҳәеит атәыла ахада. Ҳаҭыр зқәу, иахьа абра еизаз зегьы ҳауаажәлар, шәара шәызлацәажәоз азҵаара иахьа ҳәынҭқарра ҵызшәаауа усуп. Ас азнеишьа иахьа, иацы, жәацы иааҳарԥшуа абарҭ азҵаарақәа абас рыӡбараҿы ҳәынҭқарра абриаҟара ашьаарҵәыра иалган иааҳгаз уаҵәы иҳәынҭқарран иҟалаӡом. Ҳара иахьа абра ашора иҟоу аҵкьыс ҳаҩныҵҟатәи аҳәынҭқарра аполитикатә шора еиҳахеит. Ҳара-ҳара ҳаибаҭахымкәан, ҳара-ҳара пату ҳзеиламкәан хаҟаҵара ҳаҿуп. Ҳашьцәа рырхынҳәра акыр шықәса ҳазгәаҟуан. Аибашьра иалагаанӡа зегь араҟа итәоу абжа иаҳараӡа ибзиаӡаны ижәдыруеит. Уи иалахәыз, ааигәа игылаз, ибзиаӡаны издыруаз шәоуп зегьы. Дызусҭазаалакгьы аӡә ибжьы ҳаҳандаз, даҳбандаз ҳәан ҳазгәаҟуан. Ианааилак, ршьапы иқәмыргылаӡакәан иҳарныҟәартә, ҳара ҳрыцныҟәартә еиԥш аҭагылазаашьақәа аԥаҳҵон. Аибашьра аҽны ианалага нахыс, ҳашьцәа Ҭырқәтәылантә ихыҵны имааӡеи? Ара имԥсӡоз, араҟа ахәрақәа рмоуӡоз? Иахьа ԥыҭҩык анцәажәо, уара ирҭахуи абра изааи абарҭ аҭырқәцәа ҳәа? Аҭырқәцәа аӡәымзар аӡәы ицәиаӡам, милаҭла. Егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иааины иҳадгылаз изҭаҳархеи? Иахьа ҳаицлабны, ҳаимак-ҳаиҿак еизырҳауа ҳәынҭқарра ацәшәаара ҳаҿызар? Араҟа ирҳәон амилициа ирылшаз ирылымшаз ҳәа. Амилициагьы акгьы рылшаӡом, даҽа структуракгьы акгьы рылшаӡом. Ҳара ажәлар зегьы ҳаидгылан, ҳара абри азҵаара ишахәҭоу ала ҳахымцәажәар. Шаҟа цахьоу аамҭа, иахьада аӡәы дахцәажәахьоума? Апартиақәа роума, ауаажәлар рхеилакқәа роума, аинтеллигенциа роума, зегьы рыԥсы ӡаны итәоуп. Ахала иара ус ҟалап ҳәа. Аус адызулаша ҳара ҳауп, ҳажәлар, ҳара зегьы аҳәынҭқарра аиҳабы аԥхьа днаргылан. Иҭаркыз ари аус азыҳәан адырҩаҽны ирышьҭырц иҩуа ажәлақәа дәықәлеит. Иҟазҵода, ҳа ҳтәқәа ракәӡами? Нас ҳархашшаауеит, аус ӡбарҭақәа рҿы аус руам, апрокуратура аус ауам ҳәа. Апрокуратура аус ӡбарҭақәа рҟны инеиаанӡа ҳара ихҳарбгаларц ҳаҿуп. Зегьы ирдыруазароуп даҽакала азнеишьа шыҟамло, азакәан ишаҳәо ала, рызегьы ирызныҟәартә ишыҟало. Сашьцәа, Ҭырқәтәылантәи иааз шәоума? Шьамтәылантәи иааз шәоума? Ҳарҭ зегьы ҳахшыҩ еилаҵаны ари адгьыл, ҳара ара аԥсуаа инхо ҳмацара иаҳтәӡам. Ари адгьыл ҳашьцәа Ҭырқәтәыла иҟоу, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу зегьы рыдгьылоуп, абри ижәдыруаз зегьы. Аԥсуа диаспора азҵаарақәа рылацәажәара иазкыз аизараҿы ирыдыркылеит ааԥхьара. Ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҿ ихадароу, ихымԥадатәу ус ӡбаны иҟан, иагьаанхоит ҳажәлар раӡәкра, ракзаара алыршалара. Иҷыдароуп, априоритет ҵак амоуп ҳџьынџьуаа рҭоурых ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра аус. Аԥсуа жәлар тәылас иахьынхозаалак ирымоуп ԥсадгьылк, бызшәак, ҭоурых хылҵшьҭрак, культурак, убырҭқәа ҳасаб рзуны. Актәи. Иҵегь ирӷәӷәатәуп ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара. Аҳәаанырцәтәи ҳдиаспора Аԥсны аҳәынҭқарра асоциалтә-економикатә, ауаажәлартә ԥсҭазаара ралархәра амҽхак. Уи аус агәцаракра ҷыда иуроуп аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы рҟынтә. Аҩбатәи аҵыхәтәа ԥҵәатәуп ҳџьынџьуаа ишакәым рызныҟәара, раҳаҭыр аларҟәра. Ус еиԥш ахымҩаԥгашьа аазырԥшуа ҳтәылауаа рахь дарбанызаалак аҳәынҭқарратә интересқәа дырҿагылоит ҳәа иазыԥхьаӡатәуп. Ахԥатәи аҵыхәтәантәи аамҭа Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа иааз ҳџьынџьуаа рганахьала иаарԥшу ацәгьоура афакт закәанмҩала ахылаԥшра ҷыда иуроуп. Азинччаратә усбарҭақәа уи аганахьала ирыхәҭоу зегьы ҟарҵароуп. Аԥшьбатәи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба иқәгылара инақәыршәаны, Аԥсны аиҳабыра иҵегь хшыҩзышьҭра рырҭароуп аҳәаанырцәтәи ҳдиаспореи ҳареи ҳаимадарақәа рырӷәӷәара иазку аусмҩаԥгатәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Кьецба аилацәажәара мҩаԥигеит Гәылрыԥшь араион ауааԥсыра аԥсуа паспорт рыҭара азҵаатәқәа ирызкны. Гәылрыԥшь араион апаспорт ҟәша аиҳабы Џьон Гәаланӡиа аилацәажәараҿы излазгәеиҭаз ала, зынӡа аԥсуа паспортқәа роура хәҭоуп 13000-ҩык араион ауааԥсыра. Иахьазы атәылауаҩ шәҟәы роухьеит 6488-ҩык. Убри ахыхь 798 атәылауаҩ шәҟәы харҭәааны ишьҭоуп. Аха урҭ зтәу ргара иахыццакуам. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт усбарҭа аиҳабы Едуард Манаргиа излазгәеиҭаз ала, араион аҿы атәылауаҩ шәҟәы ҿыц рыҭоуп 50% рҿынӡа ауааԥсыра. Иазгәаҭатәуп апаспорт азҵаатәқәа ирызкны аилацәажәарақәа шымҩаԥысхьоу Гагра, Аҟәа, Очамчыра, Гал, Тҟәарчал араионқәа рҿы. Анаҩстәи аилацәажәара азгәаҭоуп Гәдоуҭа араион апаспорт ҟәшаҿы. Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра азханаҵеижьҭеи 10 шықәса аҵара инамаданы, ԥхынгәы 24 инаркны 26-нӡа Москва имҩаԥысуан апресс-тур. Жәларбжьаратәи аинформациатә маҵзура «Россия сегодня» еиҿнакааз аиԥылара иалахәын Аԥснынтәи ажурналистцәа фҩык. Урыстәыла аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥысуаз аиԥыларақәа рҿы ишьҭыхын 10 шықәса ирыҵаркуа ахҭысқәеи, ҳаамҭазы Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәеи, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицура амҩаԥысшьеи ирызкыз азҵаарақәа. Иара убас ирылацәажәан ашәарҭадара азҵаареи Женеватәи аиҿцәажәарақәа аԥхьаҟатәи рԥеиԥши. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра егьырҭ аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа иазхарҵарц азы иҟоу алшарақәагьы рзааҭгылеит еиԥыларақәа рҿы. Уверен, что время работает на широкое международное признание Абхазии и Южной Осетии. Чем больше этого времени проходит, тем больше становится очевидным для всех, даже для недоброжелателей и ваших стран, и Российской Федерации, что это было следствием суверенного выбора соответствующих народов, никоим образом не навязанного извне. Россия, еще раз повторю, всеми возможными способами содействует той работе, которая ведется правительствами, министерствами иностранных дел Абхазии и Южной Осетии. Я знаю, что эта работа обширна, есть достаточно много контактов, в том числе в тех странах, которые пока внешне никак себя не проявляют. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рҿы апроблемақәа ыҟоума ҳәа Константин Косачев ирҭаз азҵаара аҭак ҟаҵо иара иазгәеиҭеит, аҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара ауадаҩрақәа ыҟамызҭгьы уи шаҳаҭра шаулоз Урыстәыла Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи зинла еиҟароу ҳәынҭқаррақәаны ишырзымныҟәо, убри аҟынтә ҳаизыҟазаашьақәа рҿы уадаҩрақәак ыҟазаргьы, ҳара еснагь ҳазыхиоуп урҭ рылацәажәареи аганқәа зегьы рзыфеиданы рыӡбареи ҳәа азгәеиҭеит иара. Аҳәынҭқарратә Дума ахыхьчаразы аилак ахантәаҩы аинрал Владимир Шаманов 2008 шықәса рзы Аԥсны аҭыԥ змаз ахҭысқәа раан ҳтәылаҿы иҟаз Урыстәылатәи ар ргәыԥ командаҟаҵаҩыс даман. Аиԥылараҿы иара дазааҭгылеит усҟан Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ишьақәгылан иҟаз аҭагылазаашьа атәы. Примерно за 4 месяца до событий, накануне учения «Кавказ-2008», мне и одному генералу была поставлена конфиденциальная секретная задача побывать с миссией оценки обстановки в Южной Осетии и Абхазии. В течение 4 суток мы проехали, посмотрели, и тогда уже было понятно, что ситуация четко идет в сторону не только нагнетания обстановки, но и видно было, что Предпринятые шаги, особенно на осетинском направлении, они напрямую ведут к вооружённому конфликту. Владимир Шаманов иазгәеиҭеит иахьатәи аамҭазы аҩ-республикак рҿы инхо ауааԥсыра ашәарҭадара шырзаԥҵо, Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни ишыҟоу Урыстәылатәи арратә базақәа. Ирацәан ажурналистцәа Владимир Шаманови, Константин Затулини, Константин Косачови реиԥыларақәа рҿы излацәажәоз атемақәа. Урҭ зегьы азҿлымҳара ду змаз ракәын. Жәларбжьаратәи аинформациатә маҵзура «Россия сегодня» еиҿнакааз апресс-тур Аԥснынтәи иалахәын ажурналистцәа фҩык: Руслан Ҳашыг, Рада Аргәынԥҳа, Иулиа Соловиова, Витали Шариа, Манана Гәыргәлиаԥҳаи Ибрагим Чкадуеи. Иааизакны иуҳәозар, 10 шықәса ахьыԥшымра азхаҵара иалагӡаны иҳалҳаршаз, ари иаатыз алшарақәа, ахырхарҭақәа зегьы рҟны, аҳәынҭқарра абжьаратәи аизыҟазаашьаҿы ҳхы ишаҳархәо, ибзианы иахьынӡаҳархәаз, иҳагу, иҳабзоу аныҳәа ари акәашара ашәаҳәара напеинҟьара мацара акәӡам, ари инарҵауланы иҭҵаатәуп. Иманшәаланы иҿио ахырхарҭақәа, аԥынгылара змоу, изхылҿиааз уи. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа ирылацәажәеит ажурналистцәеи ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгыла аусқәа рзы Аҳәынҭқарратә Дума ахеилак ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Константин Затулини реиԥылараҿы. Ҳҳәынҭқарраҿы ибзианы ирдыруа аполитик дазааҭгылеит Аԥсны аекономика аинвестициақәа ралагалара азҵаатәы, иара убас атуристтә усхк ахырхарҭа, адинхаҵара уҳәа акыр зҵазкуа азҵаатәқәа жәпакы. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа аҭагылазаашьа ҿыцқәа аԥырҵоит аҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьақәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа рылацәажәаразы ҳәа азгәарҭеит Аԥснынтәи апресс-тур иалахәыз ажурналистцәа. Ҳәарада, аинтерес аҵан абас ҳаиԥыларақәа рҿы абарҭ ауаԥсцәеи ҳареи иаҳа аинтерес иҳамоу иарбан темақәоу, иарбан зҵаарақәоу. Ус анализ ҟауҵозар, ҳаидызкыло, ҳаидызҳәало хымԥада даара ирацәоуп. Аха иҟоуп темақәак даараӡа, нас, ҳахьеиԥшым. Раԥхьаӡа иргыланы дара зҵаара лассы-лассы ицәырыргон абри Аахыҵ Уаԥстәыла, Урыстәыла адлара азыҳәаны абри азҵаара ирласӡаны иӡбхома абри Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи. Убысҟан ҳара, дара азҵаара зырҭозгьы ҳаргьы инацшьны иазгәаҳҭеит, ҳара ҳполитикатә повестка ҳәа изҿу уи азҵаара шықәгылам. Аԥсуаа наунагӡа ушьҭа 25 шықәса ҵуеит, илырхыз амҩа хьыԥшымра мҩоуп, убри азыҳәаны ҳа ҳзыҳәаны зегь реиҳа ихадароу ихьыԥшым аҳәынҭқарра аргылароуп. Убра акызаҵәык ауп, нас, ҳара ҳахьеиқәымшәоз. Апресс-тур аҳәаақәа ирҭагӡаны ажурналистцәа ирзаԥҵан алшара жәларбжьаратәи аинформациатә маҵзура «Россия сегодня» иаҭааны аусушьа шеиҿкаау абаразы. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿы амҩатә машәырқәа рыԥырҟәҟәааразы Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа иҟаиҵаз адҵала агәаҭарақәа рмҩаԥгара нап адыркит. Зегь раԥхьаӡа иргылан урҭ хықәкыс ирымоуп аԥҟарақәа еилазго амашьынарныҟәцаҩцәа раанкылара, автомашьынақәа рсаркьақәа ирымоу арлашьцагатә рымхра, убри ала ашәарҭадара аԥҵара алыршара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 70-ҩык Аԥсны автоинспекциа аусзуҩцәа еизганы адҵа рыҭан Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа амҩатә гәаҭарақәа рымҩаԥгара нап адыркырц. Автоинспекциа аиҳабы Баҭал Агрба рҿаԥхьа адҵас иқәгылоу рылеиҳәеит. Распоряжение премьер-министра Республики Абхазия: в целях усиления обеспечения безопасности дорожного движения необходимо усилить режим работы в выявлении нарушений тонирования боковых ветровых стёкол автомобилей, а также перевозка сыпучих грузов, грузовых автомобилей, перегруз транспорта. На сегодняшний день необходимо обращать внимание на все вышеуказанные нарушения, не делать никаких снисхождений данным нарушителям, привлекать к административной ответственности. Аҟәа ақалақь аҿы агәаҭарақәа мҩаԥысуан хәҭыԥк рҿы, ҳҭыхратә гәыԥ арҭ агәаҭарақәа ирылахәын. Сааҭ бжак ала иаанкылаз амашьынақәа рацәахеит. Абри аамҭа иалагӡаны быжь-машьынак рсаркьақәа ирымаз арлашьца анормақәа ирықәшәаӡомызт. Анорма еиқәаҵәаӡа иҟоуп, вообще передние боковые стёкла вообще иаалаӡом иоуҭа. Игәаҳҭоит, иангәаҳҭалак аамышьҭахь қьаад ҳаҩуп. Ҳара абра апротокол анаҳаҩуа, иақәшәо ҳакымзар, ҳарҭ анарушениоуп иаҳаҩуа. Иақәшәо, уа рызегьы идырбоит, азакәан излаҳәо ала, аӡәгьы иашамкәан аӡәгьы егьимихӡом, изаҭаху еиԥш ахә ишәоит. Амашьынақәа рсаркьақәа рырлашьцара иаԥу амҩатә ԥҟарақәа ирықәымшәозар, иҟан амашьына рныҟәцаҩцәа анааныркылалак рхала амхра иалагозгьы. Аха Гәдоуҭатәи автоинспекциа аҟәша аиҳабы Заур Чықәбар иажәақәа рыла, шьҭарнахыс даҽа дҵак рымоуп ари аганахьала. Уажәраанӡа ишаҭаны дара рхаҭақәа иамырхырц алшара рырҭозҭгьы, иахьарнахыс иааныркылаз ахараԥса ашәаразы апротокол изылырҩаауеит. Ахараԥса 1700 мааҭ ҟанаҵоит. Иамҳхуеит рҳәоит, аха ҳарҭ уажәшьҭа рыгәра ҳгаӡом, иҳаҩуеит. Избан акәзар, дырдыруеит ишаҭатәым, ишамхтәу. Ари анаҳкылогьы иамҳхуеит уажәы рҳәоит, ҳара иҳауӡом, ҳа иҳаҩуеит. Аха уажә иахьа иамухыр, уаҵәы еиҭаирҭоит, иамхны иауушьҭыр. Егьи уҩыр, нас аштраф днаршәоит, иаҳа иннакылоит. Ирацәоуп зыӡбахә ҳәатәу изқәымныҟәо аԥҟарақәа. Иааидкылан автоинспекциа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ицәгьоуп амҩақәа рҿы аҭагылазаашьа. Как показывают статистические данные, не говорит, что какой-то год у нас был лучше, какой-то год был хуже. К великому сожалению, у нас стабильная тяжёлая ситуация с аварийностями на наших дорогах. Этому способствует множество факторов. В первую очередь, несоблюдение правил дорожного движения. Во вторую очередь, администратирование вообще всех этих правонарушений. Говорится о самой культуре получения водительского удостоверения, процесса обучения, процесса, в первую очередь, здоров ли будущий водитель, способен ли быть он адекватным, правильным водителем на дорогах. Это вопрос уже к Министерству здравоохранения. Вопрос, если говорить о уровне обучения, да, в автошколах, оставляет желать лучшего. Иазгәаҭатәуп аԥҟарак ҩлацқәа амашьына ныҟәцаҩцәа реиҳараҩык рхымҩаԥгашьагьы. Ианаанукылогьы гәамҵ-хамҵха иакәым рҳәоит. 10 процентк ицәгьаӡам, егьырҭ зегьы рхымҩаԥгашьа даара ичеиӡам. Ирҳәои? Ҳа ҳада аӡәгьы джәымбаӡои, ижәны ҳаҟоу ҳкаҳауама рҳәоит. Дкамҳауазар, нас ижәны дыҟаӡам. Ус ауп ишиԥхьаӡо. Ганкахьала аҳәара уадаҩуп амҩатә хҭысқәа рхыԥхьаӡара армаҷразы хаҭала имҩаԥырго аусмҩаԥгатәқәа иаадырԥшуа алҵшәақәа ртәы. Ауаҩы ихдырра ари аус аҿы зегь раԥхьаӡа иргылатәу акы акәны иахәаԥшуеит азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Азакәан зегьы еицырзеиԥшзароуп, аӡәы дацныҟәо, егьи дацымныҟәо ианыҟала, аҭагылазаашьа арҽеирагьы даара иуадаҩхоит, рҳәоит дара. Ҳмилаҭ иамоу аиуара, аимадара акыр ари аус иаԥырхагоуп ҳәа рҳәоит ҳауаажәлар рхаҭарнакцәагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Апансионаттә еиҵара-курорт Пицунда аԥсшьаҩцәа рыбжьара ирыланаҳәеит иреиӷьу аҭаацәаратә ԥсшьара захьӡу афотоконкурс. Аԥсшьаҩцәа ирыдыргалоит акурорт адгьыл ҵакыра иахьаҵанакуа афотоҭыхымҭақәа ҟаҵаны асоциалтә еимадарақәа рахь аҭаҵара. Ари аконкурс аҿы ԥҟара ӷәӷәак ыҟаӡам, иауеит иарбан ҭыхымҭазаалак аҟаҵара. Аԥҟара хадас иҟоу афотоҭыхымҭа хатәызароуп, акадраҿы иҟазароуп аҭаацәара, мамзаргьы аҭыхымҭа автор. Ари аицлабра аԥшьгоуп асоциалтә еимадара Instagram аҿы ииуль 27 инаркны, иагьымҩаԥыслоит ноиабр мза 30-нӡа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа аамҭала шәшьахылоит, уахынлеи иара убас ҽынлеи ақәа леиӡом. Аха аҵх анаскьамҭаз ақәа леир алшоит. Уахынла 21, 26, ҽынла 27, 32 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.